alustame selle aasta viimase volikogu istungiga, mis on selle koosseisu 13. Meil on päevakorras 10 punkti ja need on teie ees ekraanid. Kas on päevakorra osas mingid ettepanekud muudatused? Kui ole, siis paneme nimetatud päevakorra hääletusele, kes on nähtava päevakorra poolt, palun anda käe märku. Kõik on poolt, kaks volikogu liiget hetkel puudub, ehk siis 15 poolt häält ja seega on päevakord kinnitatud.